Halo sahabat YouTube, dalam kesempatan kali ini saya akan membagikan bagaimana cara membuat yaitu burung cililin dari sabut kelapa. Bagi kalian yang belum subscribe, silakan tekan subscribe-nya, lalu bagikan dan tekan loncengnya supaya tidak ketinggalan video-video selanjutnya. Mari kita simak videonya sama-sama mulai awal sampai akhir. Selamat mencoba ya kawan-kawan, semoga berhasil dan sukses.